Всем привет! На дворе осень, но пока на улице еще не так холодно, мы решили собрать улан-басы школ города и провести с ними субботник. Целью этого субботника была уборка нашего горячо любимого места отдыха – района Усолки. Давайте же посмотрим, как все прошло. Символик парсында біз тек қана көңіл көтеріп қоймай, сонымен қатар қаланың көркеуіне өзіндік үлес қостық. Қоршаған ортаның жағдайы біздің қолымызда. Сол себепті де сіздерді осындай іс-шараларға қатысуға шақырамыз.